Ibu diajak nggak? Diajak. Yeay, sampai juga akhirnya. Bu, Bu. Mau kemana, Dede? Mau berenang. Eh. Dek. Jangan disiram, Teh. Jangan lupa. Like, comment, subscribe. Dadah. Pulang dulu ya.